Kwthwng lorsa bai ta paijadi, waksa masa bai ta phaljadi. Patal kokni thwiyo nwng ta kwlaidi jadu, rangno mokol chwngwi ta kasledi. Maidu tulsani bagwi hano ta phaldi, bwsarokni thinangno ta phaldi. ADC sorkar swnamnai. Bwskangni ADC sorkaro Tipra Motha sorkar swnamnai. Bwskangni sorkaro Tipra Motha kwplai khlainai. Oro local songchao Tipra Motha kwplai khlainai. Bubagra long live. কোনো কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি আর কি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে আর কি। আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনুজ পাল, মনুঘাট। Constituency o chini bubagrano hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno kha bai khuk bai Maharaj ni othoba chini Tipra Motha ni wngwi chwng borokno kha bai khuk bai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o Monu Soilengta ni voters rok joto ready tongbaio chini bubagrani Tipra Mothano kwrak khlaina bagwi tei o jagani khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Hwnkhe tinini program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha tei public rok ekdom mane aswk khe tongthoklai phailaijak tei o jagani bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaina khlaina bagwi ready. Hambai.